Komunidade sira husu governu atu hadi'a estrada husi aldeia Tualaran ba postu administrativu Alas. Komunidade sira iha aldeia Tualaran, postu administrativu Alas, munisípiu Manufahi, husu ba governu atu hadi'a estrada husi aldeia Tualaran ba postu Alas, tanba daudaun ne'e kondisaun estrada aat, hodi difikulta sidadaun sira-nia movimentu. Ho kondisaun estrada ne'ebé aat, mak tempu udan, difisil ba komunidade sira atu lori produtu lokál ba merkadu, nune'e bele hamate ekonomia iha baze. Tempu uluk, ukun-an tempu uluk to'o agora, ami uluk ne'e dalan de'it, seidauk hahú estrada. Entaun estrada ne'e foin hahú iha 2017, entaun foin dudu. Entaun se dudu mós tempu udan ne'e araska. Entaun tempu udan, ba motór mós labele sai, entaun ami la'o ain de'it hodi bá fa'an ami-nia produtu. Entaun ami-nia produtu atu lori bá fa'an mós la di'ak tanba distánsia dook, entaun ami labele lori bá fa'an dook, só ami ho ami bá fa'an ba malu. Se ami-nia produtu hanesan hare, manu, lai ho hanesan hudi oan sira-ne'e. Entaun se ami bá fa'an ba malu, se ami lori bá fa'an ba merkadu tanba distánsia dook ami labele bá, depois hanesan atu sa'e bá mós tahu la halimar. Tempu udan ami labele asesu ba merkadu. Tanba ne'e mak ami husu ba governu atu nune'e tau netik matan ami-nia estrada tanba ita ukun-an durante tinan barak nia laran ona, maibé ami seidauk sente ukun-an loos. Tanba ema barak sente kontente tanba estrada, bee moos, eletrisidade, maibé ami foin asesu ba eletrisidade, ami bee moos mós susar, depois estrada, no mós liuliu ba jaringan. Teman sira ami mós atu asesu ba sira família balu atu hetan susar balu mós atu telefone ami sira mós araska. Tanba ne'e ami husu nafatin ba governu, tau netik matan mai ami iha fatin knu'al sira-ne'e, tanba ami sente hanesan triste uitoan ba ami-nia estrada sira, no mós bee moos, ba iha pemancar jaringan nian. Estrada la di'ak, haree ba de'it situasaun tempu udan ona, inan isin-rua hanesan atu bá mobiliza ba ospitál mós araska tanba estrada la di'ak. Mós bá sai araska tanba estrada la di'ak, tempu mota boot ona liu husi mota mós la di'ak, liu husi estrada mós la di'ak. Autoridade lokál mós rekoñese katak komunidade husi aldeia Tualaran susar tebes atu asesa ba merkadu, saúde no edukasaun tanba kondisaun estrada aat. Hanesan autoridade, agora ita ligasaun ba iha postu Alas, em jeralmente estrada ne'e mak agora sai grave, grave tebes ba komunidade em jerál. Mas iha ha'u-nia parte suku mak ida, ita-nia aldeia ida naran Tualaran, ne'ebé maka lokaliza besik iha mota ibun, kuaze tinan-tinan difisil tebes atu asesu ba iha estrada wainhira udan monu rai. Entaun, iha ne'e alternativa estrada balun ne'ebé mak agora iha ona. Maibé seidauk iha kondisaun ne'ebé mak di'ak, ne'ebé mak atu halo husi ita-nia governu ida-ne'e. Mas estrada ne'ebé mak agora iha, atu bele fasilita komunidade Tualaran, wainhira hetan udan tau no mota boot, sira bele asesu liu husi ne'e, maibé estrada refere seidauk bele asesu di'ak tanba la iha kondisaun ne'ebé mak di'ak. Ne'ebé hanesan autoridade karik bele sujere hela ba ministériu relevante, liuliu ba Ministériu Obras Públikas, atu bele tau atensaun ba estrada ida ne'ebé mak agora daudaun ne'e iha hela, mezmu ke ho manuál hela, maibé presiza tau atensaun husi governu atu nune'e bele hadi'a no bele asesu husi komunidade sira ne'ebé maka iha fatin refere. Tuir observasaun, tempu udan estrada ne'e sai hanesan mota no difikulta mós labarik sira atu asesu ba eskola. Totál uma-kain aldeia Tualaran hamutuk 40. Ekipa kobertura, GMN.